Bankada CNRT deskonfia grupu máfia balun iha alfándega durante ne'e fasilita ema hatama sigarru ilegál. Tuirmai, rona deklarasaun husi xefe bankada CNRT, Duarte Nunes. Sigarru mai, depois ema na'in hatene, alfándega nian haruka fila tiha, tanba la iha autorizasaun husi saúde. Mas teki-teki kontentór ne'e fila fali mai tama tiha Dili laran. La hatene, ida-ne'e mak atu dala ruma bele konfirma katak iha máfia boot ida iha alfándega ne'e. Ne'e ita presiza atensaun i ita fó hanoin ba governu. Agora iha tempu badak atu troka komisáriu ka, saida mak ne'e, favór ida haree didi'ak ema ne'ebé ke ba para tama reseita la'ós, reseita Estadu, la'ós ba tama reseita ba bolsu. Ne'e mak ita lakohi ne'e.